Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'il mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi ajma'in. Alhamdulillah. Ri lalenna iye wenni mabbarakka'e, wenni nonroi passaniasu pangajiatta. Nasaba pammase simatana Puangnge naweddingngi tassaniasa iyae pengajiangnge nennia pada idi paimeng pada engka muanneki makkulle hadereki ritu. Sai-sai sitinaja ladde simata engngerang ilalenna atuo-tuongetta iyae makkeda mega ladde tu pappenyameng itarima pole ki Puangnge. Satu hal yang perlu kita sadari dalam hidup kita ialah bahwasanya kita ini mendapatkan nikmat yang sangat banyak dari Allah. Pada mui engkai ri lalenna tubutta, nennia paimeng ri saliwenna tubutta. Nikmat yang apabila kita mau menghitung-hitungnya, aga naseng Puangnge, "Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha." Narekko elo'ko nranna-ranna'i, nrekeng-rekengngi iyaro pappenyamenna Puangnge, de' mulle nrekengngi. Coba gare ilalenna tubutta begitu berjuta saraf. Naseddi mua kuro koslet malasani. Niga jagaiyangngi aro. Naweddingngi sehatki. Iyanatu nangka siaseng laseng makkeda saraf terjepit. Ai, masessa situ. Tegare. Najayangnge Puangnge 24 jam dalam sehari. 365 hari dalam setahun. Sataunni ahe, ipake ahe, pappenyamenna Puangnge. Naluru, banyak dari kita begitu mendapatkan nikmat, nasaba nalolongenna iyaro napucinnai, napuminasai, napurongeng-rongengnge, yang ia inginkan, yang ia dambakan, yang ia cita-citakan. Begitu mendapat nikmat, terus mengatakan, "Saya ini mendapatkan rahmat dari Allah." Tunggu dulu. Tidak selamanya nikmat itu rahmat. Tidak selamanya. Tidak selamanya nikmat itu rahmat. Kenapa? Nikmat itu mempunyai dua sisi. Sisi depannya nikmat, dan inilah yang menarik kita. Tetapi ada sisi belakangnya. Setiap nikmat itu mempunyai dua sisi, sisi depan nikmat, sisi belakang amanat. Coba gare, yakkako mancaji bupati. Nakkukkue mega si baliho ipasang. Tanianaro untuk DPR si aro taniasi. Imagi untuk bupati, untuk wali kota, untuk gubernur. Kenapa? Karena melihat dari sisi depan, sisi nikmat. Makanya setiap diangkat itu diingatkan, ingat ini adalah amanah. Amanah dari masyarakat, amanah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, setiap nikmat itu mempunyai dua sisi, sisi depannya nikmat, sisi belakangnya amanat. Nah, kapan nikmat itu menjadi rahmat? Nikmat itu baru menjadi rahmat apabila kita melaksanakan sisi amanatnya. Barulah jadi rahmat. Tetapi manakala kita hanya tahu-tahu menikmati nikmat itu, hanya sisi amanatnya, tetapi kita tidak laksanakan sisi amanatnya, maka ketika itu nikmat itu bukan rahmat, tetapi nikmat itu adalah laknat. Nikmat itu adalah laknat. Oleh karena itu, matematikanya seperti begini. Nikmat plus amanat sama dengan rahmat, tetapi nikmat minus amanat sama dengan laknat. Lalu, apakah amanat dari setiap nikmat? Amanat daripada setiap nikmat itu ialah mensyukuri nikmat itu. Amanat daripada setiap nikmat ialah mensyukuri nikmat itu. Nah, sekarang pertanyaan, apa yang disebut bersyukur? Kapan seseorang itu bersyukur? Perlu irisseng. Naiya sukkurukengnge mappunnangi tellu rokong. Asukkurukengnge mappunnangi tellu rokong. Ipassaniasa pi iya tellue rokongnge, nappanitu sukkuru. Rukun pertama daripada syukur ialah pengakuan atas nikmat itu dari atas. Jangan mentang-mentang hasil keringat kita, hasil jerih payah kita, sehingga kita mendapatkan hasil, lalu kita mengatakan, "Ini 100% usaha saya." Ya, lupa itu. Maka ketika itu kita telah melakukan pengkufuran, namanya kafir nikmat. Jadi ini rukun pertama adalah pengakuan adanya nikmat itu dari Yang Maha Kuasa, pemberi nikmat. Rukun yang kedua, rokong maduanna asukkurukengnge iyanaritu attarima kasih. Karena kita mendapatkan nikmat, kita merasa gembira, lalu kita berterima kasih kepada si pemberi nikmat. Iyanaro riaseng asukkurukeng. Mengucapkan rasa terima kasih dengan alhamdulillah. Naiyakia de' nagangkami iyae. De' nagangkami alhamdulillah, nappa seenaknya kita kemanakan itu nikmat. Harus kita tahu rukun yang ketiga. Aga rokong matellunna iyaro riasengnge pappenyameng? Itiwi'na iyaro pappenyamengnge ri onronna fuelo'e Fuang mappenyamengnge. Dan inilah inti daripada kesyukuran, yaitu membawa nikmat yang terkait ke arah yang dikehendaki oleh si pemberi nikmat. Saya ulangi, membawa nikmat yang terkait ke arah yang dikehendaki oleh si pemberi nikmat. Nawerengngi Puangnge tubu, iti lokege ero tubue. Itiwi pi ero tubue ri onronna fuelo'e merengngi tubu. Itiwi'i makkasiwiang ri Puanna, itulah mensyukuri. Itiwi'i mappedeceng lao ri padatta rupa tau. Ini kesyukuran. Nengkaiki waramparang dibawa ke mana? Ipake ianrei massilise bola untuk keperluan kita sehari-hari dan untuk ibadah. Selebihnya dibawalah untuk memberi manfaat sebanyak-banyaknya kepada sesama. Kenapa? Nasaba kue monro angke'ta ri sesena Puangnge, angke'ta ri sesena Puangnge ri appedecetta ri padatta rupa tau. Pade maega appedecetta ri padatta rupa tau, pade matanre angke'ta ri sesena Puangnge. Narekko de' gaga appedecetta ri padatta rupa tau, de' to gaga angke'ta ri sesena Puangnge. Khairukum khairun nas anfa'uhum linnas. Sebaik-baik manusia adalah yang paling banyak memberi manfaat kepada sesama. Seddie to ko paddissengeng, bagaimanapun tingginya ilmunya, belum tentu dia itu sebagai manusia terbaik. Kapan ia manusia terbaik sebagai cendekiawan? Apabila ia memanfaatkan ilmunya untuk memberi manfaat sebanyak-banyaknya kepada sesama. Makkutoro bara'na seddi to sogi. Di mana tingkatan nilainya di sisi Allah dalam hal ia memberi manfaat sebanyak-banyaknya kepada sesama. Nah, dalam konsep Islam muncullah itu zakat, infak, sadakah, fidyah, kafarat, wakaf. Kemana? Inilah model-model bagaimana kita memberi manfaat kepada sesama. Kutoni monroe karobae, berkurban. Berkurban adalah salah satu model ibadah dalam Islam, dalam bentuk penyembelihan hewan tertentu pada waktu tertentu. Penyembelihan hewan tertentu pada waktu tertentu untuk memberi manfaat secara tertentu. Ini untuk menunjukkan variasi-variasi ibadah dalam Islam. Jae karobae jello iyaro rupa-rupanna modele'na pakkasiwiangnge ri lalenna agamata. Sehingga tidak ada satu agama, de'gaga seddi agama iyaro wedding mewai, pappada-padaiwi, aja mena makkeda cau'i iyaro rupa-rupanna modele'na pakkasiwiangnge ri lalenna agamata. De'gaga pada-padanna. Termasuk bara'na ri hajjie. Coba gare'ki hajjie, egana rupanna kuro gau-gau ipugau. Makkutoparo paimeng egana rupanna baca-baca. De'to naseddimi onroi-onroi pugau'i. Engkani Mekka, engkani Arafah, engkani Musdalifah, engkani Mina. Pada lain modele'na. De'gaga agama mappunnangi pakkasiwiang yang sekaya dengan Islam. Sampai pura urampengekki tu, iyaro Balandae pura monro ki pesantrengnge, magguru sitaung. Sitaung intensif, diberikan pelajaran khusus untuk alena. Aga napau makkeda, seseorang yang lahir dan besar dalam Islam ternyata banyak yang tidak menyadari akan kekayaan Islam. Tau engkae jaji nennia mpekke ilalenna sellengnge, mega de' nasadari aro asogireng engkae ri lalenna agamana. Asogireng ajaran, asogireng petunjuk. Tetapi seseorang yang lahir di luar Islam, kemudian menengok-nengok masuk dalam Islam, akan kagum mengenai kekayaan ajaran yang ada dalam Islam, kekayaan petunjuk dalam Islam. Contohna alena. Alena nala contoh. Makkada wettukku usia-usia SMA, saya punya kepekaan terhadap agama begitu tinggi. Teppa matanre ro pangelorenna untuk missengi ajaranna agamana. Naluru, saya buka-buka, ada saja ajaran dalam agama saya itu yang saya tidak pahami. Engka naseng de' nanre akkalekku. Wakkutananni ki sibawakku. De' to naissengngi. Aga napau makkeda, akkutanangngi ki pendetae. Jaji engkana nengka kesempatakku, utanai tongenni. Utanai. Naga napebaliangnga. Jangan banyak bertanya, Nak. Jangan banyak bertanya. Kalau kamu banyak bertanya, itu tandanya iman kamu lemah. Weh, de' nabalika. Napangajari ma. De' nabali wakkutanangnge. Nah, di sinilah bedanya Islam. Coba Islam. Iyaro ki sellengnge nabage dua ki tu Puangnge. Nabage dua ki Puangnge. Pekkuga? Orang yang tahu dan orang yang tidak tahu. Semuanya ada kewajiban. Orang yang tidak tahu, "Fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun." Akkutanako ki ahlinna Korangnge. Narekko to paissekko. Ya, tugasna to paissengnge. Ya tosi to engka missengngi, makkeda tosi Nabitta, nigi-nigi engka naisseng naluru itanai, naluru de' nappebali, suroi passadia alena igalang nasaba galang api matu ke esso ri munri. Berarti kewajiban untuk memberi. Jadi contohnya, engka siaseng karoba. Seddi si modele pakkasiwiang ero. Satu model ibadah dalam bentuk penyembelihan hewan tertentu, agaro bembe, bembala, sapi, tedong, unta. Pada waktu tertentu dengan syarat tertentu. Pada waktu tertentu, esso alleppereng itambai tellungesso monrinna. Syarat tertentu, libureng. Libureng, apa artinya libureng? Sempurna. Sukku. Naseng Nabitta, de' nawedding yakkarobang, de' nessa yakkarobang, kega naseng Nabitta, butae, malasae, keppangnge, makojo'e. Naluru male kesimpulan anre gurutta, makkeda aga, makkeda berarti liburengnge patu. Natambaini anre gurutta. Makkeda, de' to nawedding narekko taddette'i doccilinna. Gigittae mappakkuro. Wedding mo narekko tappuei. De' nawedding narekko taddette'i. Ibaca kitta'e, magi nakkeda de' nawedding narekko taddette'i, nasaba ara'e nanre to doccilinna sapingnge. Nanre to. Jadi narekko menurut pendapatku, iya ki kampota de' mana magaga, nasaba de' mai dinanre. Nah, nasaba ara'e narekko makkeda kurang ianrewe. Kesimpulanna pole kuro anunna, makkeda ku mappakkue berarti iyaro nelor Nabitta sukkue, narekko irette'i engkana tu de', engkana tu elo ianre de' nianre, berarti de' nawedding. Makkutoro naseng narekko taddette'i ikkona. Nah, kan kita buat sop buntut. Dengan umur, ya, bembe biasa 2 taung, bembala sitaung, sapi 2 taung, unta 5 taung. Unta 5 taung. Nasaba mawatanni ilolongeng makkukkue bembe'e narapi 2 taung umuru'na, jaji marippe'ni narekko safing. Safingnge mallebbang di mana-mana ada kampotta. Ini. Naluru iga nakenna. Iyaronna. Iyaronna. Iga lolongeng pammase, pappenyameng. Pappenyameng nasaba engkana asagenang ri sesena. Nah, isal. Nasaba makkua agamata e. Luar biasana. Petunjuk nassuroang nappesangkang. Na iyaro imunrinna sininna tu nassuroangnge Puang musti deceng. Tatoddo iya, imunrinna sininna nassuroangnge Puangnge musti deceng. Naluru, iga napakennai passuroang. Iyamitu napakennai passuroang, weddingnge pugau iyaro passuroangnge. Pakkulingngi, iyami napakennai passuroang mullewe, iwerengngi apakkulleng, yang diberikan kemampuan, diberikan kemampuan, diberikan nikmat berupa kemampuan untuk melaksanakan perintah itu. Contohna, de' nawajib haji narekko de' kemampuan. De' nawajib sekke narekko de' meto narapi passekkereng. De' nareppi olo sipassekkereng, nappa ki nawajib ke sekke. Makkutoni karobayae. Iyami nakenna, engkae mappunnangi asagenang makkaroba, iyami tu nakenna, isal. Natassiaga seddi. Iyaro rata-rata wita 2 juta, de' sekada siaga ngade ki segeri. Juppandangnge wita rata-rata iyaro 2 juta, engka to yase'na cedde, pappada Al-Markas, 2 juta siratu. Onna subuhe ku ka masijidna perumahanna dosen Umi, Kiresing, 2 juta to siratu. Engka to masiji onroi mappangaji 2.150.000. Itu, kuro maccule ro. 2 juta. Jaji nigi mappunnangi asagenangeng ya, ya isal. Isseng alemu. Berarti runtuko tu pappenyameng. Amanana bawalah ke arah yang dikehendaki oleh si pemberi nikmat. Makkukkue arahnya akkarobaki. Karobaki. Nappa iyae, parewe' si, de' gaga tu imunrinna parentae sangadinna deceng. Makkukkue deceng ngage lolongeng narekko makkarobaki. Nomoro seddi adalah suatu pembuktian iman. Tanra teppe'. Tanra teppe'. Nasaba iyami pugau itu mateppe'e. Maduanna, tanda adanya kita memiliki kepedulian sosial. Ini yang kedua. Ketiga, tanda adanya kita bisa bersyukur atas nikmat. Kuni munri amanana. Mensyukuri nikmat. Lalu, selain daripada itu, isaliwenna iyae, aga? Nomoro seddi, appalang de'e nairueng rekeng egana. Elokki runtu appalang de'e taulle rekeng egana, karobaki. Nah, iyanae appalangnge, te semua, iyanae tentukangngi matu kelasta ilalenna suruga. Tingkat berapa yang kita akan tempati nanti dalam surga, sesuai dengan banyaknya jumlah pahala yang kita kumpulkan, sesuai dengan jumlah kredit yang kita kumpulkan, sebanyak pulsa yang kita miliki, pulsa daripada amal kita. Na iyae karobaewe naseng Nabitta, makkeda aga, wettunna tanai, aga lolongeng. Makkeda Nabitta, "Bikulli sya'ratin hasanah." Runtu'ko appalang singega bulu-bulunna karobamu. Runtu'ko appalang singega bulu-buluna karobamu. Jadi narekko loko missengngi, erekenni. Eloko missengngi siaga egana, erekenni. Oleh karena itu, malah naik kesimpulan. Karena kesimpulan aga? Kita mendapatkan pahala yang tidak terhitungkan banyaknya. Apa nih? Kalau pusaran rekengngi. Nah, tentu ini adalah kredit poinnya, ini pulsa amal. Untuk memperbanyak dan untuk menambah berat timbangan amal kita. Nah, makkeda Puangnge, "Fa amma man saqulat mawazinuhu fa huwa fi 'isyatin radiyah." Nigi-nigi matane timbangeng decenna, iyanatu manyameng onrona matu. Pade matane, pade matanre onrota, pade matanre pangkata. Jaji pada-pada tawe tama suruga, tapi sisala kelas e, situru sibawa e. Eloki matanre kelas ka. Salah satu cara, aja tapalabai karobai na de takkaroba. Kungkamua. Kungkamua. Aja tapalabai. Apalagi de nirisseng to. De nirisseng makkeda engka mupa ga sunge nawiringi Puang ini rapi toppeng, aja na makkeda toppeng mepi. Nakungkamua makukkue. De nirisseng. Malolo-malolo mengkalingaki birita amatengenna seddi tau tenri senna-senna. Kayak katu Dewan Hakim kita kalah wettuna MTQ. Alena mappassempajang subuh, berusaha untuk itidaleng, namatteru lengeng. Ya tona. Alena imang. Ya tona. Engka to tau mattengngangngi suju na de'na natokkong. Engka to tau mattengngangngi maggolo, na teppa pole. Iyaro bangsana maggolo ero sehat ladde ro raseng. Nah, Allah. Jaji, nasaba de gaga jaminan mappakkue. Ya, jadi di mana ada kesempatan untuk melakukan kebaikan, apalagi onna e kuncina makkeda, de gaga tu deceng ipugau sangadinna rewe mutoi lokka kidi. Rewe mutoi lokka kidi decenna. Mauni mappugauki deceng ri padatta rupa tau ri to laingnge, de tasisseng, baja sangadi napitaiki Puangnge tu pamale'na, decenna untuk aleta. Aja lalo tamangingi mappugau deceng, aja lalo tamangingi. Man amila salihan falinafsihi wa man asa'a fa alaiha wa ma rabbuka bidzallamin lil ibad. Nigi-nigi mappugau deceng, alena tu napedecengi, nigi-nigi mappugau ja, alena to tu napejaki. Natengngengke Puammu maggau bawang sikalice lokka ki atanna. Wa ma rabbuka bidzallamin lil ibad. Tengngengke Puammu maggau bawang. Ya. De'na napitaiki Puangnge ki lino, jelas engka tajengngi ki akhirat. Cukup bukti-bukti di depan mata kita. Cukup bukti-bukti di depan mata kita. Itulah menjadi pelajaran besar buat kita semua. Maduanna aga? Tania appalami bawang. Maduanna itanai ipudangngi Fatimah ri Nabitta, "Eh Fatimah, issengngi? Issengngi Fatimah, mappammula tu tetti pammulanna. Mappammula tetti mammulanna darana karobamu, mulolongeng addampeng ri dosa-dosamu maddioloe." Berarti kurban ini juga termasuk penghapus dosa. Penghapus dosa. Mappammula tetti mammulanna darana karobamu, mulolongeng addampeng ri dosa-dosamu maddioloe. Makkedai Fatimah, "Apakah hal ini hanya berlaku buat kami keluarga Rasul, Ahlul Bait?" Kumika idi'e nakenna iyaro, makkeda addampengeng dosa-dosata maddioloe. Makkeda Nabitta, "Bal lana walil muslimin." Nakenna manekki ahlu bait nennia sininna to mateppe'e. Jadi berarti nakenna to sininna to makkarobae. Penghapus dosa. Matellunna, aga topa? Mattamai amala-amala pattula bala. Ala innal udhiya minal amalil munjiyah. Issengngi naseng Nabitta, mattamai tu amala-amala papassalama. Napassalama'ko pole ki abala-abala'na lino nennia ahera. Tunji sahibaha min syarrid dunya wal akhirah. Aga topa? Dena miro, kampa. Makkeda Nabitta aga, "Man dhaha thaibatan nafsuhu li udhiyatihi," nigi-nigi makkaroba nasaba cenning ati, kanat lahu hijaba minan nar, yebburengngi paddenring ri Puangnge pole ri api naranaka. Yebburengngi paddenring, ipancajingngi paddenring pole ri api naranaka. Oleh karena itu, narekko mappakkuro pale, tanai aleta. Apakah saya ini memang termasuk orang yang cinta kebaikan? Engka toga mukkeka mattama ri lalenna ata engkae mappoji ri decengnge. Narekko tarekeng aleta ata mappoji ri decengnge, berarti de telo passia-sia, pasti tidak akan menyia-nyiakan kesempatan ini. Dan alhamdulillah, samana witakki Segeria, siagani kelompok lima nih, berarti 5 kali 7. Nappa ini tasseddi aga senna untuk keluarga, taniami tu punna yaseng. Untuk keluarga nato. Dasarna hadis Nabitta. Makkedannai sahaba'e, "Kunna wuqufan ma'an Nabi." Pole ri sahabat yasengnge Mikhnaf bin Sulaim. Mikhnaf bin Sulaim makkedai, "Engkaki wokkopo sibawa Nabitta." Jadi berarti sibawa Nabitta haji. Yahe Mikhnaf e. Naluru makkedai, "Fasami'tu yaqulu," wengkalingai makkedaga, "Ya ayuhan nas, e sininna rupa tauwe, ala kulli ahli baitin fi kulli amin udhiyah," nesseri tungke-tungke tasseddie bola. Tasseddie bola. Inakennai tasseddi bola, tasseddi keluarga. Fi kulli amin, tungke-tungke taungnge udhiyah karoba. Naluru kegae malebbi narekko maddambangngi ahe gagaewe. Engka unta, engka saping, engka bembe, kega malebbi. Makkeda anre gurutta, "Afdaluha al-ibil," kaminang malebbi e unta. Summal bakar, nainappani sapingnge. Summal ganam, nainappani bembe'e. Al-iblu ta'na fis sadisa. Untae mattamani ri taung mannengnge. Jadi 5 tahun plus. Asal lebbini. Wal bakara ta'na fis salisa. Sapi masuk dalam tahun ketiga. Waddan fis saniyah. Sementara ya domba masuk pada tahun kedua. Nakkeda toi anre gurutta, "Al-afdalu ayyakula qalilan minha lil barakah." Kaminang malebbi'e nanrei mi cedde untuk barakka. Wa yatasaddaqu bil baqi, nasidekkangngi laingnge sesana. Walahu ayyakula sulusaha, nennia wedding toi nanre sipattawa tellunna. Wa yatasaddaqu sulusaha alal fuqara, nasidekkangngi pattawa tellunna lao ri to peddi'e. Wa yahdi sulusaha li ashabihi wa in kanu ganiyan, wa in kana ganiyan. Nennia nakiringengngi saba-saba'na sipattawa tellunna mauni to sogi. Jadi ini jalan tengah. Jalan tengah dibagi tiga. Sepertiga untuk kita yang punya, sepertiga untuk dibagikan kepada orang fakir miskin, sepertiga dikirimkan kepada sahabat-sahabat sebagai ajang silaturahim. Makkutolena, napugau tu ero. Jadi maccule ero juku ero, maccule juku ero. Seddimi bawa kelemahanna narekko massama-samangngi tae maggere na tania panitia tanganiwi. Ku tania panitia tanganiwi na massama-samangngi gere, kelemahanna ero wedding engka kutu Abu Nawas. Tau peddi naseng alena, neka Abu Nawas. Nakiring anakna lokka kue seddi, nakiring lokka kue seddi, lokka seddi. Oh, anakna yanu kasi alengi. Makkeda tokko pale, oh, anakna yanu alengi. Alena buka kulkasna. Apa narekko panitia tangani, weddingi nebbureng memang data lebbi riolo. Siapa-siapa memang yang berhak untuk menerima, gangkana tidak tumpang tindih. Naluru, engka makkaroba na de nawedding nanre karobana. Igaro. Narekko pada-padanna, engka pole kidi tu mapparaka saping. Engka pole kidi mapparaka saping. Na makkukkue tajello memeng ero sapingnge, makkeda iya matu lo akkarobangnge. Oh, de nawedding tanre. De nawedding anre ro. Jabbirang manengmi. Iyare'ga seddie tu mattinja. Makkeda bara narekko terpilih mukka kepala bupati, makkarobaka matu, tappile tongengngi. Oh, de nawedding nanre tu karobana. Karoba tinja. Iyare'ga makkeda narekko menre pangka'ku, iyare'ga narekko itarima mukka mancaji PNS, makkarobaka, oh, oppana matu napaddupa Puangnge, paddupa to iya tu tinjamu. Magani bara'na narekko nanre toi, nganu de nawedding nanre, makkeda ko musti natokkongi. Natokkongi. Pekku carana massidekkai lokka ki to peddie, singangke iyaro hakna to peddie. Bersedekah kepada orang fakir senilai dengan hak orang fakir itu. Siaga metto sitinajangna tawana. Yakuna lamaneng. Napa? Oppanna seddi to makkaroba naluru tawana nalaman lo bolana. De nakkaroba yatu, maggere saping mi yatu. Iyanaro biasa urampeangngi jamae makkeda, narekko tarekengnga selaku sahabat, nelokki kiringekka, aja nana ulunna, ikkona natu kiringengnga. Nasaba ulunna de nale kulkas. Iya, iya, ku ikkona marippe maero ku ikkona, ileppi-leppi mai iperi kantong plastik. Allahu Akbar. Aga topa pakkutana yahe. Weddigga yakkaroba to matewe? Weddigga yakkaroba to mateta? Tomatoatta matewena, elo tokki pattamai. Kue ternyata tabbage tellui pendapatna to panritae. Tabbage tellui pendapatna tu panritae. Engka makkeda de'na wedding. Engka to makkeda wedding mua narekko nappasengengngi wettunna tuo. Makkeda narekko mateka matu makkarobako, engngerang tokka, pattama tokka. Pendapat kedua. Pendapat matellue makkeda wedding mua mu de' nappasengengngi. Selama idi mappunnangiki kemampuan. Naluru makkutana makkeda kegaero nonroi gurutta, iyae pendapat ketiga ya onroie. Makkeda narekko engka mua kemampuan, de'gaga ja'na mappugau'ki decekki tomatoatta kan. Secara umum, napalabekki Nabitta massidekka atas nama tomatoatta, ya, coba ku Ramalangi, sumbangan atas nama, sumbangan almarhum semua, ya. Iyaro makkutoma ya. Engka je haddese'na Nabitta makessing ladde ku jama-jamangnge. Engka haddese Nabitta makessing ladde ku jama-jamangnge. Makkeda Nabitta aga, "Ma ala ahadikum idza arada an yatasaddaqa lillahi sadaqata tatawwu'in an yaj'alha an walidayhi idza kana muslimaini fayakunu ajruha lahuma wa lahu ajruha min ghairi an yanqusa min ujurihima syai'." De'gaga masalah pole riko tu mennang narekko engka elo mappugau sidekka sunna karena Allah. Makkedanna Nabitta sidekka sunna sininna amala-amala sunnae, tama maneng. Na karena Allah, na atasnamakangngi, na peruntukkangngi dua tomatoanna, narekko iyaro ya dua sellemui. Jadi nalengngi syarat Nabitta, syaratna itu harus muslim. Fayakunu ajruha lahuma, na appalanna nalolongengngi ya dua. Appalanna nalolongengngi ya dua, walahu mislu ujurihima, naluru alena iwerettoi appalang. Iwerettoi alena appalang, singngega pada-padanna iyaro, pada-pada iwerengngi tomatoanna. Min ghairi an yanqusa min ujurihima syai', rigau engkana de'na rikurangi sikalice appalanna lapong tomatoa. Nyamenna he. Pakkutana makkeda pole kega tosi nengka appalang nala manenni onna lapong tomatoae, appalanna amalaewe. Makkeda appalang hadiah pole ki Puangnge, nasaba irekenna hadiah aga senna anak yang bisa berbakti kepada orang tuanya. Anak yang bisa berbakti kepada orang tuanya. Jadi ini adalah pahala atas bakti anak kepada orang tua. Hadirin hadirat, iyaro kapang bacana wenni mamuare napabarakkaki Puang Allah Ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim. Alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wasahbihi wasallam. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una warzuqna ilman yanfa'una. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wasahbihi wasallam. Warhamna alamin. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. العالمين الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.